Shalom. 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 Shalom nopnaite khempeuh tungah tu le tawntung kicing ta hen. Khua u le mai zapzap kawmin ah Topa kammal lungngai khawm ding, tha la khawm dingin ah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Tuma sawt lo lai deuh khat in ah financial freedom, sum le pai tawh kisai suahtakna thu i gen a, tua tawh kizawi tawn mah in ah Sia Cin Cin in kitawi zawn khong ci ngawp in ah kong paukhial leh hong maisak un a, kizawi tawn. Nidang in ah kei zong i naute mai-ah tawm hong kicuap a kisel ang. Business sangman khat ka hihna tawh investment khawng ah zong, business ethics ci ah zong, business administration management cih khawng zong, khangno hun ahi zongin ah, hunpi ahi zong tawm ka gen zeuhzeuh thei zel a. How to invest, koi bangin ah invest ding, ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ ding cih, koi bangah met pungsak ding cih, i hun ahi zongin, sum le pai ahi zongin ah, kha lam ahi zong koi bangin ah met pungsak ding, khangsak ding cih, a hun zui in ah i holim toto a, tua tawh kizui in ah practically lettuih taktak in ah, koici kalsuan ding cih zong a hun zui in ah i gengen thei zel a, tua zong teci panna aw zong kiza zelzel hi mah ka lungdam a, mailam ah zong gen tohtoh zong sawm hi hang. Tunin zong tua tawh kizui in ah Topan dam teng cih leh bang ci a, dam zo. Topan hau teng cih leh hau zo. Topan nei teng cih leh nei zo. Tuma phatna la sa hi hang. Mataw, tua leh practically in ah lettuih ciahciah in ah Topan ah dam zo cih theih nading, dam in hong cih theih nadingin ah ei lam pan i sep ding kisam hi. Topan hau in, hau teng cih theih nadingin ah ei lam pan i sep ding kisam hi. Topan nei teng hong cih theih nadingin ah, nei ta o, nuamsa o, hong cih theih ei lam pan i sep ding kisam hi. Leitungah hotkhiatna, salvation pen man kingen lo, man nei lo hi lo, man hong ngen lo, letsong vilvel Pasian hong hehpihna hang bek hi in ah, ahi zongin a dangte khempeuh pen zon kul hi, thalawh kul, hanciam kul, sep kul, bawl kul hi. Dahpa banga singkung tung pana singgah kia ding kam ka deda in ah sun thapa i dawh hang kia lo ding hi. Tua ahih manin ah nang le kei in ah hih thu lungngai ding. Tuni-in America i tun zawh kum bangzah pha ta, i pianthak zawh kum bangzah pha ta, bang hangin ah leitung thu ah khang thei lo, kibang ngitnget, khang na piang ah tawm bek khang, kha thu ah leh bang hanga khang thei lo, kibang den kei. Thu gen leh ka pianthak lai hi den kei. Thu gen leh pidawta lamte bang suangvom lui ah hi den kei. Bang ci mawk ding. Malaysia gen ve uh a, kei dan a Korea gen ding e maw. Columbus zong gen ve uh a, Columbus i tun zawh kum 5, kum 10 val khin. Columbus ka tun zawh Kha Siangtho makaihna tawh hih ciang hi ta ing cih a omna om kha ding hiam? Mangngilh zel i kei lo maw, pulpit tung i tun ciang. Tua ahih manin ah practical lettuih ciahciah in ah koici kalsuan ding cih gen nuam hiang. 1993 kum in ah, sorry, 90 kum in ah Jesu Honpa le Topa in sangin December 31 ni in ah, tua hun laitakin ah kei kha tawh kisai kha thu ah ka level pen Jesu ka upna hangin, Pasian hehpihna tawh hotkhiatna ngah ci. Tua lian le Kha Siangtho ciaptehna ngah ka hih manin ka lungdam in nuamsa in, ka vakna khempeuh ah lungdam in a nuamsa in teci pangin, la siam le siam lo thei lo. Mataw, la sa nuamsa. Mizote pau le lengkhawm a nuamsa. Khuang tum a lam kei ka hih sam lo hang a nuamsa, hum sel a pai kawikawi. Zangkong a ka om laitak hi in, Nipi ni bang biakinn mun li bang a kikhawm kawikawi. Niangtui sim kawikawi, an sim kawikawi. Pawlpi tomtom a maw. Ip sungah zong sum na tam lo khol lo ciak lemlem na khat nei maw. Taksa thu a la lem, kha thu a la lem. Tua ciang damdam a Topa Kha Siangtho in ah a thuk zawng lamlah tak ciangin ah, Jesu ka nei manin ah hotkhiatna ngah ci bek hi nawn lo in ah, Jesu liam hang damna ngah. Amen. Khutbetna tawh Topa kammal kipsak dih. Kal khat Kha Siangtho in theisak hi. Tua khit ciangah kal khat leuleu Kha Siangtho in theisak in ah, Calvary singlamteh tungah i pu i pa mawhna, kei mawhna, kei khelhna khempeuh hangin ah, hamsiatna khempeuh Calvary singlamteh tungah Jesu in zawhsak hi. Amen. Tenate, dawl thumna leng to. A dawl lina, Jesu i up manin ah i si hangin nungta ding. I dam sungin ah Jesu hong pai leh mitphiat kal a laktohna nei ding. A tawntung a tawntung a mangto ding. Leitung dam sunga Topa min tawh sepkhakte pawlkhat, singhui bang om ven cin ah, pawlkhatte suang a bang om cin, sik a bang om ven, tuate pen mei tawh hal bang hi ding ci uh maw. Tua ahih man i hoih lohna, i kicin lahnate bel honkhat kihal kha ven cin ah. Ahi hang Topa min tawh thumanna le cihtakna tak tawh Topa na ka sepkhak sunsunte pen Topa in ah pahtawina letsong hong pia ding cih pen Kha Siangtho in theisak hi. Amen. Tun graduate te, graduation ah i pai in ah, lan heh kei un ah, i pai tak ciangin ah limtakin i en cek hiam? Ka um mawh in ah a tamzaw ni a lukhu nelkai le a puantung sil bek en ziau kha dih ve. Graduate khempeuh in ah lukhu khu in ah puantung silhsilh hi. A dang a kibang lote i en kha hiam? Ordain minister te dan a ziah, pawlkhatte a san, pawlkhatte an kampak, pawlkhatte a kang. Tuate pen award ahi ve, pahtawina. Amen. A mawkmawkna ngah hi lo tuate. Graduate khempeuh in a ngah hi lo. Tua khit ciangin a ziah, khaual a bang pawlkhat om lei ve. Gongthutan. Gongthutan level 1, cum laude. Gongthutan level 2, magna cum laude. Gongthutan level 3, summa cum laude. Mangpau hi lo cia tel lo maw. Ken zong tel lo. Latin pau maw. A dawldawl a meh. Tua mah bangin ah Jesu a nei khempeuh vantung gam kitung kim ding a, ahi zongin ah i thaman ngah le pahtawina kibang lo ding hi. Lai Siangtho in gen hi. Lai Siangtho gen. Tuate Topa Kha Siangtho in theisak semsem. Ka neu tungin ah Piancil a lian 1 a neu 1 a kipat cilin, i vekpi sim ding, a kipat cilin, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. I lian ahi ve. Tua khit ciangin a neu 2na sungah tuipi tungah Topa Kha Siang, tuipi tungah khuamial bikbek a, Topa Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho in ah tua sungah gamtang hi ci. A banga ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk, ni sagih, tuipi zong kibawl nai lo. A neu 2na tuipi tungah Khua zing bikbek in Pasian Kha Siangtho gamtang ci a koi bang dan a le. Level nihna Kha Siangtho in theisak leuleu. Te naute, Adam le Eva a om ma-in ah Pasian in Lucifer i birthday Eden huan a bawlsak ahi ve. Pengkul gukna ciang dong mah Satan pen vantung gamah Pasian kiangah hawh theih nading Pasian in phalna pia hi. Tu dong mah Lucifer le a pawlte vantungah gal kidona om in ah, vantungmi seh thum sawh seh khat khem zo in ah, Isaiah sungah om mah bangin Pasian banga kineih ding cih a ngaihsut bek pen Pasian in ah hih leitungah Michael le a pawlte tawh, sorry, Michael le a pawlte in ah lawn suksak in ah, tua kipan Eden huan a kipan leitungah hong gamtang in, a tumin gen lehang, ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk, ni sagih cih pen recreation, piansak kikna thu ahihna Lai Siangtho sungah tomcik om a, nidang zong Bible study ah a kicing takin gelh, kigen khin hang in ah, ka gen nopna Kha Siangtho in hong theitheisak hi. Tua mah in ah hih khangnote, i high school te, college te kiangah bang gen ka hiam cih, tua no i, mataw, no i na Big Bang theory te uh, na science theory te uh, ahih kei leh a tuamtuam sanga na siate hong hilhte um kei un. Ci ngei ka hi ve. Ahi zong Kha Siangtho in telsak semsem takte, aw, tuate zong, tuate zong, those are not wrong. Khial lo, but still not absolute truth. Thuman thutak sinsen bel hi tuan lo, ahi hang khial lo. Bang hang, suanghawm khawng million 130. Cihte, tua le ua sunga fossil te, ahih kei leh tua luguh pawlkhat a kimute, billion banga ham i cihte bang hiam cih leh piancil a neu, piancil a lian khat, a neu khat le a neu nihna kikalah billions of years a na om khin ahihna Kha Siangtho in hong theisak hi. Tua pen ummawh gen hi lo in ah, Lai Siangtho mun khat le mun khat zong reference na om in ah na kidawng setset in ah, tua thu tuni in ah hun khat lai Bible study i gengensa hi. Kal khat khit kal khat Kha Siangtho in hong theihsakna thu tuni in ah tomcing teci hong pang nuam ka hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in i gen nop thu in ah, Pasian in haute hong cih theih nading, damte hong cih theih nading, nei in hong cih theih nading in ah, Pasian lungkimna bang i sep kul hi. Pasian i lungkimsak kul hi. Tuni in nang le kei lungkim bangin ah gamta ta ahih manin, nungta ta ahih manin ah, Pasian kiang pan hong pai hauhna, Pasian kiang pan hong pai lungnopna, Pasian kiang pan hong pai damna. A laizangah i kikalah Lai Siangtho ci Pasian a it tate adingin na khempeuh a kicingin a nei, a kicingin a pia hi ci. Ahi hang lamkalah hong kilaksak zel, lamkalah en tan zel, khahsuah zel, ei kiang tung lo zel i ci. Pasian lungkimsak lo kha zel. Tua ahih manin tuni nang le kei i lungngaih khop dingin ah kong zawn nuam ing. 2025 kum pawlpi thubulphuh mahmah thukzaw Pasian tawh kalsuan kum ahi mah bangin ah, leitung thu ah, kha thu ah thukzaw, a zaizaw in ah i kalsuan toto ding tuni in ah kong hanthawn nuam hi. US i tun zawh kum 5, kum 10, 15, 20 bang pha in ah, Manglai Mangpau khang tuan lo. Den a i cih mah bang kha thu ah zong en lehang, tu dong mah Piancil lian 1 neu 1, Johan lian 3 neu 16, hi den kei lai cih pen bang hiam cih leh kibang lo. Sorry, kikhangto lo cihna hi. Tua leh Khristiante bang hang khangto thei lo? Khristiante bang hang gamtat hoih thei lo? Khristiante bang hang limphai zo lo? Khristiante bang hang Khristian lote zong ban zo lo? Khristian lo pawlkhatte ban zo lo. Khatna in i ngaihsutna khel lo. Lai Siangtho in na lungsim ngaihsutna no khel un a, Pasian kipuah phasak un ci. En khel lo. Kheng, citaka kheng kei maw. Nuzal zi di buai. Kei zong deih bang aw ci teng khua lam dih di. Lam nai lo hi cianga a thupina zong theihpih lo ai kei leh ngap lo hi mai. Tua ahih manin ah ei lam pan i sep kul hi vaw. Ei lam pan i hanciam kul. Ei lam panin ah Topa maipha, Topa lungkimna in bang hiam cih i zon kul hi. Tua ahih mah bangin ah i lungsim khel kul. I lungsim i khel theihna ding i kam zong kidop kul hi. Bang hiam cih leh i kam i paupauna i lungsim a khengkheng ahih cianga tua in ah i gamtat i nuntak zia hong kipuahpha thei lo. Mite mai-ah limpha kizo lo. Tua ahih manin hehpihna tawh David kumpipa kammal hong zui vo. David in, ka gamtat khel loh nadingin na kammal ka lungtang sungah hong koihsak in. Amen. Khutbetna tawh Topa kammal muak zaw ding hiam? Tua ahih manin gamtat hoih deih, gamtat pha ut, hau nuam, pil nuam, siam nuam, buai ngah nuam, nasep hoih deih, ahi hang laibu sim lo. Maw, lampi kan lo, research zong lo i cianga. Nung deuh in ah, Tulsa lamte in ah mawtaw teng khat mah letsong ngah ci. Mi na ngah khit ciang en thei pan zial mah tawh. Tua mah bangin zong mite kha level sangsang in ah en i ngah theih nadingin ah tua Pasian kammal pen David kumpipa bangin ah Pasian kammal lungsim sungah en tengsak lo sin lo i manin ah Pasian kammal in ei hong puahpha thei lo. Tua ahih manin thu um mite, piangthak mite pen tua bangin ah limpha i zawh lohna tuni in ah a tomin ah a gen nuam hi hang. Bangzah ta i lungsim kikhel lo hiam cih leh Zomite a diakdiak i lutang tawm khawng na kha leh, oh, bang ci ei tam. I lutang tawm khawng na leh, oh, bang ci ei tam. I gil tawm khawng na leh cancer peuh tam ci. Ahih kei leh ka dam zo lai dia hong cin. A den mah na panin ah ka dam zo lai dia ci pah ta lawm lo. I kawng khawng na in ah, oh, ka guh sung pen kisongsa lawi ngawp ta hinte ci. A negative, negative lam a bek. Nuzal in a buai ngah hang, GED a ngah hang, kei bang bel ka sinsin hang, ka hangin ngah zo kei ning i cih ngah zo lo pah dih. Ngah zo lo pah dih. Denin a i sungah Kimkimte unau tawh, ya, Marcy tawh, Cingpi tawh. Lungdampi hang. Lungdampi hang. Mailam ah nasep hoih nasep pha Topa in hong pia hen. A dang high school te, college, university te, amau bel hi vak, kei bel hi zo kei ning na cih leh hi zo lo pah ding. I ngaihsutna le khel lo limlim i cianga i tun nading zah kitung thei lo, i tun nading zah kitung thei lo. Tua ahih man tuni in ah nang le kei in ah, ute naute, i lungsim ngaihsutna khel in ah Pasian kipuahphasak in ah i kalsuan toto ding gen nuam hi hang. Tun maikal a kipan cell group pen kha thum tawlnga ding hi ve. Kha sum, kha sum, kha sum sum, sa sum sung. Youth Pathfinder te tawlnga ding. Khangnote bel limtakin a vaikhai. Cell group te zong tuni-in ah kong vaikha nuam hi. Ni nga ni-in ah pawlkhatte bawlung tual a leng pah changchang ding hi hang. Pawlkhatte pen video en ding hi hang. Pawlkhatte OT sem ding hi hang. Pawlkhatte inn a lumlum ding hi hang. Pawlkhatte a tuamtuam sem ding hi hang. Pawlkhatte an nek khop pai ding hang a, gel ding hang a. Pawlkhatte pen barbecue khong bawl ding hang a, a tuamtuam bawl ding hi hang. A vekpi in hoih hi. Bang hiam cih leh Topa in ah tua ciang ahi zo dingin hong siam hi. Thupha hong pia hi. Inn lamah hih nop a hih theih loh pi hi. Pawlkhatte khual va zin ding hi hang. Pawlkhatte innkuan a hun la ding, pa huan a pai ding, pawlkhatte lui dung a vakvak ding, pawlkhatte tomtom a hun zang ding hi hang, museum khawng en ding, pawlkhatte hua mall sung khawng ah vak ding hi hang. A vekpi in hoih hi. Ahi zong i hihna khempeuh Topa a lungkim ding hiam? Topa a lungdam ding hiam? Te naute, tua ding thupi. Bang hiam cih leh i hauh nading, i nopsak nading, i neih nading, i cidam nading pen Pasian lungkim ding thupi mahmah hi uh, te naute. Tua ahih manin ah tuni nang le kei i sep i bawl ding, i gamtat zia dingte in ah tuni in ah a thakin ah kong hanthawn nuam ing. Pawlkhatte in Lai Siangtho sim ding hi ve. Zantai khangnote thum in ah ni nga ni sim in ah Lai Siangtho ka sim ding ci. Halleluiah. A dang teng bel tualpi ah ci. Khat bangin bel lawmte zawn ding barbecue hi lian ding ci. Te naute, i hihna khempeuh Topa lungkimsak nading hi ni. Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, tua Lai Siangtho i simna tungtawnin ah i phawk gige ding ah, David kumpipa danin ah Lai Siangtho sim, Lai Siangtho study, ahih kei leh Lai Siangtho ciamteh, kammal ciamteh ding tawh thupi mahmah hi. Gentehna, zingsang bang i thawh zawh phat mel lo ciang zingan breakfast kingawl thei hi. Sunan lunch ngawl lai in ah, nitakan dinner ngawl lai lai lehang a zing ciang bel tho zo nawn leh i cina ding ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah thai kipiang lo bah, i kha an ahi Lai Siangtho tomcing tang khat bek ahi zong sim tangtang ding hi. Tua lo a i kha level koici kah thei ding? Tua lo a i kha nuntakna mi mai-ah limpha hi zo ding? Koi banga Pasian lungkimsak thei peuhmah ding? Tuni in ah a thakin ah kong hanthawn nuam hi. A tawpna le a thulu nihna sawk vangin next slide naute in ah hong lak le cin. Next. Pasian lungkimsakna, Pasian lungnopsakna in i sungah om kei. Nambat khatna, a Tapa Jesu sepnate i sanna, i upna in ah Pasian lungkimsakna hi. Amen. Tua pen Pasian lungkimna a masa pen i photphot hi. Pasian hehpihna hangin Jesu Honpa le Topa ka sanna tawh hotkhiatna ngah cih pen Pasian lungkimna bulpi hi photphot hi tua. Tua lo a bel hi ci, hi zo takpi ding hiam? A zenzen in ah cih khawng, plus khawng i cihcih lai leh Pasian lungkim ngei lo ding. A Tapa Jesu a nuntakna hong piakkhiatna, Calvary singlamteh tunga hong sepsaknate hangin ah hamsiatnate zo, Jesu liam hangin damna ngah cih za 100 i up lo a, za 100 i san lo a, tua ci kha leh plus i cihcih lai leh Pasian lungkim ngei lo ding. Tua nambat khatna. A nihna, Pasian lungkimna i cihna biakpiakna hi, worship. Amen. Pasian lungkimsakna biakpiakna hi. Bringing pleasure to God is called worship. Pasian biakpiakna. Biakpiakna in ah Pasian lungkimsakna hi. Tua leh biakpiakna i cih pen, anything you do that brings pleasure to God is an act of worship. I hih khempeuh Pasian lungdam nading, Pasian lungkim nading i hih khempeuh tua pen biakpiakna hi. Biakpiakna hi. Denin a gen khin ang, khual i zit leh zong, i khualzinna ah kikhawm hamtang ding. Biakpiakna pia hamtang ding. Inn ah leng lang hawl leh zong, aw, ka biakpiak ni, ka kikhop hun hi ve na, kikhawm phot ve ni. A ut kei leh, tua leh no inn na ngak un, an na huan un. Hi lai lai ve. A hana kul lo. An na huan vo. Inn na ngak vo, ko va kikhawm phot nung ei. Tenate, Pasian nambat khat a koihna hi. Kia hana kul lo. Pasian lungkim ding i deih taktak a hi leh, inn ah lungdamna pawi kham ding hiang. Dahna zong mi ngi man tuak ding hiang. Ahi zong kihehnem siam ni, lungdam siam ni. Zatep khawng hawm. Ahih kei leh Chuzi bung sung khawngah a khauh zaw deuh behlap cihte khawng, lungdamna dahna peuhmah zang nawn lo ding. Lawki hun lai-a i ngeina lui-a i gamtatna hi Pasian lungdam ngeingei lo ding hi. Pasian lungkim ngeingei lo ding hi. Tua banga i gamtatna, tua banga i tutkhopna sungah Kha Siangtho in na sem ngei lo ding hi, ute naute. Tua ahih manin ah i ngeina luite peuhmah tawh i helh ding hi lo. Nungdeuh in ah Kawlgam ah bang thu piang hiam cih leh, Buddha bata, Muslim, Hindu, tua ciang bang, ei a dang teng kigawm khawm in ah, thu ngen khawm in ah, let's pray for peace ci. It's so sad. Dahhuai mahmah, khasiathuai mahmah hi. Khasiathuai mahmah hi. Ute naute, i Pasian kibang hiam? I Pasian kibang hiam? Bang hangin a tawh milim biate tawh daihna koici om thei peuhmah ding? Tukhawm ding, an ne khawm ding phamawh kei. Holim khawm ding phamawh kei. Biakpiakna pia khawm cih pen hi thei ngiat lo, hi thei ngiat lo. Hi thei ngiat lo. Pasian bang hang lungkim ngeingei ding tua bang biakpiakna? Tua ahih manin nisim i nuntakna, ei lam panin ah, aw, dahna hi ve, na phamawh kei, hawm mai vo. Aw, tanu tapa teng gim lawmlawm nu cin ah, na khua zong dam vak in ah, gim lawmlawm nu cin ah. No, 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 no. Za khawng, kun za khawng, tuamtuam. Inntekte tungah pen mawhpuak om ahi ve tua. Inntekte tung. Tunin Pasian maipha na muh nop taktak le maw, na innsung bangkua Pasian lungkim ding, lungnop ding, na nuntakna, na ngam, na gamtatna Pasian hong thukimpih ding na deih taktak ai leh, nang innteknu, inntekpa, Pasian kammal khauh takin na dinpih ding thupi hi. Tua hileh tanu tapate, u le nau le lenglate hong zui ding hi lel hi. A telsiam nen Topa'n thupha hong pia hen. Te naute, worship is far more than music. Worship i cih ciangin music tun ciah, David Sang in music tum in, music pen worship ci pah a, a dang teng worship lo sa. Biakpiakna hi ci maw, khatna, praying, thungetna zong biakpiakna hi. Nihna, scripture reading, Lai Siangtho simna. Thumna, singing, lasakna. Lina, confession, aw Topa khial ing ei, ka mawhna hong maisak o. Khial ing ei, gamta khial, khial mai ing ei. Tua ciang daitaka, silence, daitaka Topa i lunggaihna, being still. Daitaka Topa nasep ding ngak ngi ngena. Listening to a sermon, tuni na hi mai-ah Pasian kammal a kigente na ngaih ngi ngena zong pen, na ngaih hithiatna zong pen Pasian biakpiakna khat hi. Tua ciangin ah taking note na ciaptehna zong hi in ci-in ah, tua ciangin ah piakkhiatnate zongin, Jesu Honpa le Topa i san khit ciang tui kiphumnate zong, communion, nekkhawm i nekkhopnate zongin ah, tua ciangin ah Pasian min tawh lai tuamtuam i hawmna, tua le thu-um mite tawh kinosit a i tutkhopna, an nekkhopna, i sepkhopna khempeuh biakpiakna hi. Pasian ahi sawma khat i piakna, Pasian i a deihpi pen ahi piakkhiatna. Pia in hong dim ding hi ci-in en pia lo zel i ciang a, sawma khat zong Pasian kei a hi ve aw ci-a i piak loh tak ciang en innkuan sung bang thupha lut thei peuhmah ding. Pasian lungkim lo en, Pasian lungdam lo hi ven. Pawlkhat a inn lam khong peuh khak, pawlkhat te na, evangelist te, eklesia, ahih kei leh i paktat zaw khat khong peuh, ya ka sawma khat hi peuh ci. Lai Siangtho in bang ci, ka innpi ah, ka inn ah hong paipih un ci. Tua hi man pawlpi sungah i min a kigelhna le sawma khat ei pawlpi ah i puak ding ahi hi. ZCC Columbus pawlpi in eimau tak i neih khop ahi hi. Jesu i phuh pawlpi hi. Tua hi manin ei pawlpi en i panpih ding hi. Hih panin ah Pasian in ah a kisem khia ziahziah ding ahi. I tate a ding, ei a ding, Pasian in ah hong lungkim phot limlim leh van thupha, van daitui hih sungah hong luang pan ding ahi hi. Topa mimal khat ciat hong thupha hong pia ta hen. A tawpna, worship is not for your benefit. Biakpiakna i cih pen ei hamphatna ding hi lo. Ei hamphatna ding hi lo. Worship is not for part of your life. I nuntakna i a kiu khat, a pang khat zong hi lo. A meng khat hi lo. Worship is, it is your life. I nuntakna hi vo, te naute. Pasian in maw, leitungah nuntak husanna hong kop lai pen maw, a mawkmawk hi lo. Amah biak ding hong deih Pasian hi. Pawlkhat te in ah, Pasian ei tung panin ah, ei lam pan bangmah hong lamen lo hi ci, no. Hi peuhmah lo. Jesu in ah van a kah tak ciangin ah, van a kah tak ciangin ah, lungmuang taka a kam vaikhak pen bang, ama tanga Pasian na sem dingah lungmuang taka hong vaikhak ahi nungzuite kiang. Jesu nungzui nang le kei in ah amah i biak ding, ama na i sep ding. I hihna khempeuh, i vaksuk vaktakna khempeuh Pasian lungkimna ahi ding. I khualzinna, i nasepna, i sangkahna, i anhuanna, i annekkhopna, i kibawlna, i hihna khempeuh Pasian minthanna ding, Pasian lungkimna ahi ding. Mite in hong mu thei kei, hong mu kei kha mah inteh, mite in hong tel kei kha mah inteh, Pasian in hong tel ngige hi. Tua ahih manin i hihna khempeuh Pasian lungkim nading hiam? Pasian lungkim limlim leh Pasian gam le ama dikna zong masa, tua hi leh hih a dangte khempeuh zong hong pia thuah veve ding hi. Amen. Ute naute, hih thu tuni in ah Topa min tawh a kihanthawn nuam i hi. Phatna la sa hiau hiau nin maw. Halleluiah. Halleluiah. Tha ngah ding nuamte ding thei maw? Halleluiah. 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 Khut lam ni. Halleluiah. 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 Jesu in Topa hi. Sihna pan thokik zo ama Topa hi. Khuk khempeuh khuk ding ding, lei khempeuh in phat ding, in phat ding. Jesu in Topa hi. Jesu in Topa. He is Lord, He is Lord. He is Lord. He is risen from the dead. He is risen from Every knee shall bow, every tongue confess. Every knee shall bow, every tongue confess. Jesu in Topa hi. Ciamna kip thupha sa yoyo lai ni maw. Ciamna kip thupha, Jesu kei a, halleluiah, ciamna kip thupha. Pasian vanglian bang hong ciamna piang. Hotkhiatna luapa, Pasian leisa. Kha Siangtho a suak, si a sawpsa. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo in. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo in. Thumanna cing a, thumanna cing a, cing hi nuamna. Ka mit khan ka mu hi lianpi nuamna. Vantung mite in ka bil sungah hehpihna in a hong gen ka za. Amen. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo in. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo in. Thumanna cing hi, tawlnga khin hi. Hong honpa sung lungnuamin ka om hi. Vil kawm nga kawmin ka ento hi. Ama hoihna in na hong dim hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo in. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo in. Topa lungdam ung hi. Nangman nong itna, nangman nong hehpihna. Topa, kote hong it masa hi lo, nangman hong it masa hi. Kote nang hong zong a hong mu hi lo in ah, nangman hong zong masa hi. Nangman hong hehpihna hang bek tawh kote hotkhiatna ngah ka hi uh a. Amen. Leitungah nangmah lim le mel suna na bawl mihing billion tampi takte sungah nang tawh gamluah khawm dingin kon khat suak dingin ah, lei le van na bawl ma pekin, na piansak ma pekin ah, na hong teelsa mite sungah kihel kha ka hih man ka lung uh dam hi. Amen. Nang tawh Topa aw, a tawntung, a tawntung a omkhawm tawntung dingin ah, Topa, na hong sehsate sungah kihel kha ka hih man ka lung uh dam hi. Na Tapa Jesu hangin lungdam ung ei. Amen. Kote Honpa Topa bek hi loin, Jesu liamma hangin damna ka ngahna uh. Amen. Mawhna, khelhna, samsiatna khempeuh Calvary singlamteh tungah hong zawhsak Pasian, na tung lungdam ngiat ung ei. Tuni nangmah tungah Topa aw, lungdam ung cih loh buang kong ngen ding uh khat zong om kei hi. Tuate in ko lam pan ka hihna uh khat zong om kei in ah, nangmah nong hehpihna hang bek mah hi ei Topa. Ka Topa Jesu, nangmah sepsak, nangmah nong sepsakna hang bek mah hi. Sanggam, tunin van le lei a bawlpa Pasian maw, America ang tunsak pen a mawkna ang tunsak hi lo hi. Mivom mikang minamdangte tawh liangko kikim in a hong puakna, i pianna, i khankhiatna, i gam en lehang vut le vai hi. A suakna mun om in ah genthei liangvai in om laitakin, nang le kei hih bangin hun nuamtak i ngahna hin maw, ei ut bangbang i tat hithiat ding Pasian hong phal hi peuhmah lo hi vaw sanggam tuni in ah. I gamtatna hihna khempeuh Pasian lungkim na diam? I hihna khempeuh Pasian lungkim nadingin ah i hi hiam sanggam tuni in ah? Topa mah nambat khat koih tangtang in ah. Aw, tuni in ah ka khualzinna, tuni in ah inn a ka omna, tuni in ah ka sangkahna, ka nasepna, tuni in ah ka vakna, tuni in ah ka kimawlna, tuni in ah ka kampauna, tuni in ah ka ngaihsut, tuni in ah ka hihna khempeuh Pasian lungkimna ahi ding hiam, Pasian lungkimna diam cih leh Topa, ute naute, bang hang hiam cih leh, ute naute, nang le kei leitungah accidentally na lamet lopi a piang ziaute hi peuhmah kei a. Van le lei i pianna pekin Pasian in ngimna a nei, ngimna tawh hong bawlsa hi. I ut banga gamta maimai dinga Pasian ngimna hi peuhmah lo hi. Pasian i hong teel, Pasian i hong sehna, Pasian i a hong hotkhiatna zong ei ut bangbanga om hithiat dinga, i ut le biakinn pai ding, i ut le na sem ding, i ut le la sa ding, ut kei le sa lo ding, ut kei le pai lo ding, ut kei le sawma khat pia ding, ut kei le pia lo ding, ut le ut bangbanga gamta ding cih peuhmah in ah Pasian in ah, ute naute, nang le kei tua dan ama deihna hi peuhmah lo hi. Tunin ei ci le sa lunggulhna tawh i nungta ta lai kha hiam? Na luzang pan na khetul dong Jesu ahi. I neihsa na khempeuh Pasian ahi. Ama minthanna suaksak ni. Ama lungkimna ahi theih nading tunin nang le kei in i lungsimte khel ding hiam? Hong zawhpih ding Pasian Kha Siangtho ahi hi. Lungdam ung Topa, na mainuai-ah kong thum uh hi, kong kiap uh hi. Tuni-in na it na tate adingin ah na khapsa, nong piaksa ahi cidamna, hauhna, neihsa lamsa, pilna siamna le Topa aw, leitungah America hauhna, America pilna, America i nopsaknate ka san theih nadingun ah zong nisim ka nuntakna uh ah nangmah lungkimsakin, nangmah lungdamsakin ahi leu Topa aw, na hotkhiatna uang sungah ka tun khit ban uh ah, tuate nangman nong kamciam, nangmah in nong khapsa ahih manin, khat khit khat a la toto dingin, a ngah toto dingin mimal khat ciat hong siam ta in. Ka hihna khempeuh ah nangma minthanna hi den ta hen. Tuni tak biakpiakna nuamtak nong zawhpih man lungdam ung. Tu-in ah Pa Mang San le Nu Niang Note innkuan in ah, Kimkimte unau lukhun elkai ngah lung, nangma tung lungdam kohna in, i le ngaih pawlpi mite, u le naute, lawm le gualte tawh nitak ankuang um khawm dingin ah Topa ka kisa uh a, ka nek ka dawnna uh ah cidamna, ludamna, tawldamna, thahatna le leitung nuntak khuasak nading sepzawh bawlzawhna, pilna, cimna le nangmah na ka sepzawh semsem nading uh hong hisak ta in. Piakkhiatna in ah nangma zi ahih mah bangin a piakhia u le nau kuamah peuhmahte tung le innkuan tungah vantung nopna, leitung nopna thupha tu le tawntung tungsak ta in. I Pa Pasian hong itna, a Tapa Jesu Khazih in gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna makaihna in, tuni Topa maipha zonga a biakinn siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.